Sura de la noche. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Me refugio en Alá del maldito Shaitán. بسم الله الرحمن الرحيم. En el nombre de Alá, el misericordioso, el compasivo. والليل إذا يغشى. Por la noche cuando cubre. والنهار إذا تجلى. Por el día cuando se descubre. وما خلق الذكر والأنثى. Por quien creó al varón y a la hembra. إن سعيكم لشتى. Que en verdad, las acciones de unos y de otros difieren. فأما من أعطى واتقى. Así pues, al que dé con sinceridad, sea temeroso de Alá. وصدق بالحسنى. Y crea en la verdad de lo más hermoso. فسنيسره لليسرى. Le haremos propicia la felicidad. وأما من بخل واستغنى. Pero al que sea tacaño, se considere autosuficiente وكذب بالحسنى. y niegue la verdad de lo más hermoso, فسنيسره للعسرى. le haremos propicia la dificultad. وما يغني عنه ماله إذا تردى. Y de nada le servirán sus riquezas cuando haya perecido. إن علينا للهدى. Es cierto que a nosotros nos corresponde la guía. وإن لنا للآخرة والأولى. Y que la última vida, como la primera, nos pertenecen. فأنذرتكم نارا تلظى. Ya os he advertido de un fuego que llamea. لا يصلاها إلا الأشقى. No sufrirá su ardor sino el más miserable, الذي كذب وتولى. el que niegue la verdad y se aparte. وسيجنبها الأتقى. Y será librado de él quien se guarde, الذي يؤتي ماله يتزكى. y dé su riqueza para purificarse. وما لأحد عنده من نعمة تجزى. No para que nadie tenga un favor que pagarle, إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. sino buscando la faz de su Señor, el Altísimo. ولسوف يرضى. Y por cierto, que quedará satisfecho.